Hey everyone, Gabru here. Welcome to Vrindavan. You won't believe what I'm seeing. अरे यार, यहाँ तो कुछ अलग ही माहौल है। इतनी भक्ति शायद कहीं और होगी ही नहीं। ऐसा लग रहा है जैसे भगवान खुद यहीं रहते हों। पहली बात, यहाँ का माहौल बहुत अद्भुत है। बिल्कुल। Hare Krishna everyone. What a beautiful morning on the Yamuna. Let's take a holy dip.